60 000 подписчикке жеткен кездегі ең бірінші ролигім менің. Сіздерге ат души рахмет. 60 000-ға жеткізіп бергендерің үшін барлығы сіздердің арқаларыңызда. Әр роликке 6 000-нан астам, 7 000-нан астам лайк басып атсыңыздар, комментарий жазып атсыңыздар. Сіздерге ат души рахмет. Просто сөзім жоқ. Сіздерге осындай сочный контентті шығара беретін болам. Осында видеолар, осында стримдер. Барлығы сіздер үшін карантинде іштерің пыспасын тек. Бұйырса алдағы уақыттарда біз деген балдар болып конкурс жасаймыз ба деп шешіп отырық. Конкурстың видеосын мен отдельно шығаратын болам өз каналыма. Сол кезде барлығын көретін боласыңыздар. Просто в курсе болыңыздар да не ол отқан, не ол отқан жоқ екенін. Барлығын айтып кетіп атырмыз сіздерге. Кішкентай реклама и сосын видеомыз жалғастыратын боламыз жеге. Ты спросишь, как я хоу сегодня, I'm fine, так как я зашел на лучшую стратегию онлайн. UpX, UpX, XX, сразу стал мечтой всех чикс, ведь просто зашел на UpX, UpX, XX, UpX, парень не тупи, ссылка в описании. Так, запись қосылды. Енді үй салатын жер таңдау керек, мынау есі чё Марленнің үйі. Марлен екіміз алдындағы серияда андай көрші олып тұратын боламыз. Білмей тұрым қайқа үй саларымды орғу. Айтпақшы, сіздерге картаны көрсетіп кетейін, картаны көргенде шығарсыңдар. Мен жаңа көріп шок болатын шынында айтсам бар оғым. Картаны екке бөліп тұсаған, космодром мұна жақта екі көріп, үш көріп пен, мұнаны санасақ. Даже төрт город пен. Мұна жақта деген үшу. Мұна жақта NPC город бар. Кәм жердің көтінде. Енді мен ағаш пен тасты фармен жетіп алып, енді зимне биомдамын ғой мен қазір. Осы скалаға салғым келіп отырым. Осы скаланың қасына. Дәл осы лайыннан салайын ба? Или... Білмей тұрым. Жеге қалай саларымда. Или скаланың үстіне салуға болам екен. Давайте қарық бірек та. Скаланың үстіне салуға болам екен. Салуға болады екен, прикинші. Но бірақ оңдай қатты сала алмайтын сияқтымыз да. Типа, расширайте талмайтын сияқтымыз ғой, қарам, мына жерлердің барлығы қызыл жанып тұр. Давайте, оғында скаланың астына салайық. Енді, конечно же, выживаниямызды бұрында қалай бастайтын едік, кәдімгідей фармить етіп, анау-мұнау бастайтын едік, дұрыс па, қазір менде деген кингтің привилегиясы бар, ол баяғыдан бері болды, но бірақ мен көп алғын келген жоқ оны. Енді осыда құдай қаласа, кингтің привилегиясын алады шығарым деген ойдамын. Давайте, кішкене тастар бар екен, фармға кетейік, үй салып алайық, содан кейін көреміз не істейтінімізді. Ағашты шинадық, енді үй салу керек. Манағы Марленнің қасында тұрған скалаға салғым келмеді, потому что ол жер уклонный болды. Тегіс жер іздедім, Марленге против тегіс жер бар екен, сол жерге салам деп шештім. Мен қазір соңғы кезде жас-жұск пландарым болып жүр. Осындай вайпқа бір әдемі ловушкасы көп үй салғым келіп жүр. Ловушка болғанда клин контраптар толтырып қоям. Менің ойымша сырттан рейд жасау, іштен рейд жасау да қиын болатын болады. Оны алдыңғы уақытта көресіңіздер. Бля. Алло, пацаны, не трогайте, пожалуйста, на туре. Я бомж. Парни. Я тут фармлю и строю дом. Не трогайте. Я бомж. Окей. Так. Ай-яй-яй-яй, бомждарға десет дейсіңдер ғой, да? Қолдарын автоматтар ұстап алған. Негіз өздеріне көп алып жүр мына жігіттер бар ғой. Полебому бұлардың үйлерін тауып рейдеп кететін боламыз. Алдыңғы уақыттарда көретін боласыңдар оны. Так, давайте шкаф салып кетейік. Осыдан былай әдемі қылып өзімнің шкафымды салам. Ішіне пока штоға ағаш сала тұрайық. Давайте. Сера, анау мынау. Потом енді бізге тас керек. Тас фармить етіп қайтайын. О, ана жерде мишка. Давайте мишканы өлтіріп қайтайықшы. Бізге топливо керек. Давайте осыдан былай пока штоға бейтіп спальнигімді қоя қойын. Так, енді біздің буферіміз, бункеріміз былай болатын болады. Надан былай саласыңдар да, потом осыны былай саласыңдар, не, осының үстіне. Потом мынан аласыңдар да, сындырып тастайсыңдар. Все. Надан кірген адам, сразу бункерге түсет, астана жықтан гантраптар күтіп тұрады, Марлен, прием. Этот огненный кирканы берет тұршай, мен айтшы, лучше отчет
мен кішкене бір азғантай жартысын алайын. Маған бір 8000-дай керек. Ана қалғанын ала бер. А, душа, рахмет. Этот, есучек кішкене на прикрытие болшы істеп отқан мы вышкаңдан. Мен бір-екі фармить етіп жіберейін. Все. А, души, thank you. Давай, Марлен, делай. Родной. Что там, екеуінде ма? Туф, а, задр, задр. Базара нет, как раз оружие керек еді. Ё-моё, осылар ғой мені өлтіріп кеткен жаңа. Души, а, души, thank you. Конечно, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Патрон, ал сен амарын, шприц, анау, мынау, жаналардық о. А, болды, ема, а, души, как раз. Артымнан өлтіріп кеткен ғой, крысалар, малдар, ё-моё. Сет керек па, сет. Атымды өлтіріп кетті, атымды өлтіріп кетті. А, все. От души, родной. Марлин, тезірек. Маған буст керек ана жерге. Мен фунт, а, нені, лестница салмаппын го. Ема, так, үйге кір бір ойланып алайықшы құрсын. Ема, не алдық, не бердік. Так, менің ойымша іштеңе берген жоқ сияқтымыз. Так, мына заттарды лақтырып тастаймыз. Бізде уже топор, барлық заттар бар. А, айтпашы, менің ойымды тезірек рейд етіп кетпес үшін барлық заттарды ауыстырып қою керек болып тұр. Марлин маған жаңа метал берді ғой, азмас. И бізде еще оружие бар қазір. Әдемі алып қою керек. Келген кезде әйтеуір смело лута жетіп алатындай. Біздің әдемі лута ойымыз өзіміздің. Так, осылайынан ойсы екі ешіп қоямыз үстіне. И потом астына бүйтіп осылайынан екі ешіп қою керек. Чтобы кәм ары қарай кәдімгі кіріп тұратындай қылып та. Міне лута ойымыз істелінді. Енді бұлардың үстерінің барлығына ешіп қоя аламыз. И мына жерге де ешіп қоя аламыз. Походу енді келмейтіндей болды ау деймін. Соған қарағанда чота ешкім жоқ. Былай-былай қарап шықтым жап жаңа. Енді бізге деген жүктер полностью үймен заниматься ету керек дәл қазір. Потому что деген біздің үйге рейд жасап кету мүмкін уже да. Қазір деген барлық сачелдер ашық. Так, кингтің қайсысын аламыз? Кингтің өзі бар и бум кинг бар. Бум кинг деген осы мынау деген чисто рейдке арналған заттар. Мынаның ішінде деген ракеталар беру мүмкін. Олар пока что блокта шар. Кеше ғана глобал вайп болды ғой. Давайте кингтің өзін алайық. А, менде деген орын жоқ дейді ғой. Ёмай, рели. Опана, сразу же үшінші верс. Так, мына жаққа. Ема, мен мына жақтан деген кинг привилегияны бірінші рет алып отырмын. Шынымды айтсам бар ғой, жиги. Бізде деген кинг привилегия бар. Айтпақшы, оның привилегияны бәрі білетін шығар. Мен оны фокус деп атаймын. Мынаның астына чисто компоненттерді саламыз. Ема, компоненттер базар жоқ берілді енді. Неде болса бар ғой. Так, мынадан саплянда салып қой. Екі аирдроп шақыра аламыз бұйырса құдай қаласа. Мен ойлап отырмын, кішкене құрттай МВК алайын қолыма. И метал алайын. И потом бір жерлерді апгрейд жасау керек. Чтобы кәм жесткий рейд жасап тастамау үшін да бізге қаратам. Менің ойымша мына жерде 100% МВК қылу керек. Потому что мына жер енді сразу мына жақтан жарып келуі мүмкін ғой менің лута ойыма. Айтпашы, менде деген магазинімде, өзімнің магазинімде зат бар. Гантраптар бар. Поэтому қазір гантраптар қоятын боламыз осы жерлерге. Жосқасынан кәдімгідей. Так, мана айтқанымдай жегем. Менде деген айттым ғой, менің магазинімде гантрап бар деп. И поэтому біз деген қазір жосқа гантраптар қоятын боламыз. Менің ойымша былай осылайынан үстіне қаратып қазір бір гантрап қою керек. Не, осылайынан былай қою керек бір гантрапты. Кәм жосқа ловушка жасайын тұрмын ғой, біздің үйге рейдерлер келсе кәм әдемісінен ловушка үйтісіп қалатын сияқты ғой. Маған мешать бермейтіндей қылып қою керек мына жаққа. Опа, міне осылайынан қоямыз. Осылайынан лутовойымызға қойып қоямыз. И осылай кәм үш гантрап пока что жетеді. Давайте кішкене енді бұларға аз-маз оқ жасап жүрейік. Әрқайсысына нормально оқтардан салып қоямыз. Менің ойымша идеально. Бір гантрапымыз қалды біздің. Бір гантрапты мен пока что компоненттердің арасына сала тұрайын. Так, екінші этажға входты идеально жасаған сияқтымын менің ойымша бар ғой. Так, енді мына жерлерге барлығына кәм буфер саламыз. Үстіне ең қапталдарына буфер саламыз. Үйге кәм полностью защита керек. И енді сосын мына жаққа мана гантрапты мен не зря мына жаққа алдым мен. И қазір антирейдерлер келетін болса, то есть рейдерлер келетін болса, мына жақта гантрапты мен жоғалтып алдым. Найс. Енді мынаның ішінен бір 25 соқты алып кетейік. Міне өйстіп кәдімгі сық етіп гантрап қойып қоямыз. Все, мына жақтан қазір рейдер келіп түскен бойдан тек жабыстырып жіберетіндей болады ғой. Так, енді әдемі қылып буферка салу қалды. Буферкалар салынды бәрі, но бірақ бір жер қиындау болып тұр. Мына жаққа буфер салынбай қалды, потому что мына жерде деген бір зона ма бірдеңе ұрып тұр.
походу жир қисықтыр одым сол үшін одым салынбай тұрған. В общем жиги чаттағы бір мана жігіттен гаражки сатып алдым. Гаражки изучать ету алайықшы. Гаражки қойық. На жаққа гаражки қойық и үстіне гаражки қойық. Так енді гаражки жасайтын бізге деген шестер не керек? Біздің компоненттер қайда? Вот біздің компоненттер. Так бізге деген екі гаражки керек. А екі гаражки екеуінде скинмен қоямыз қазір. Так, енді бұған кілтейтін керек қой. О, кілтедік. Все. Ема, вообще идеальный дом болды ғой, әржіге. Екі гаражка дайын, бұл жақтарын, бәр жақтардан кәм, ловушкан аңғырыңдар, неше гантрап тұр, на жерде бір гант, үш гантрап, үстінде тағы бір гантрап бар. Енді мұна есіктердің барлығын, бұйырса МВК есік тауатсақ, МВК есік изучать етеміз да, бәрін не істейміз, енді үйді чисто металл қылу керек болып тұр, кішкене барлық жерлерін металл қылып тастайық. Так, мен ойлап отырмын, менде деген қазір қолымда томиган бар да, еще мынақта де томиганның баджиктері бар екен. Осы томиганды терять етпей тұрған кезде бар ғой да. Давайте бізде біз вообще оружие не изучено. Меніңше бір томиган изучать етіп алған жақсы болады. Так, скин қойып алайықшы. Менің ойымша... Давайте мынандай скин қалай болып тұрады екен. О, нормальный скин ғой бұл. Коптер қалай жасайтынын сұрап алайыншы Марленнен. Марлен, этот коптерді қалай скрафтить етуге болады, білесің ба? Слэш крафт, все понял. А, души. Крафт меню дейт. Для создания требуется 5 шестерни грейкин, 3 пружина и металл. Металл грейкин. Так, да, коптер гейм. Біздеген, мен баядан бер коптер тауып қиналып жүрсем, бұл раскингте осындай зат бар екен ғой, крафт етуге болады екен ғой. Так, міне жетіп тұр. Найс. Біреуін скрафт еттік. Мықты бір нормальный үй бар екен. Әдем рейдет тұстау қуады, нанғараңдар вообще. Ар жақтары ашық па не мынаның сонда? Тұра тұр, мына жақтар соломинка. Мына жақтар ашық па екен? Ема, ананың үйі деген вообще изи сияқты ғой менің ойымша жерге. Адам былай еще деген мына дұрыс сеңкісін дұрыс салмаған мынау деген. Үй гневать етіп жатыр ма? Жоқ, гневать етіп жатқан жоқ. Опана, опана, опана. Так, ана мына тесіктен кіруге бола ма екен? Иә, болады, мен қазір лестница алып келемін да мына жаққа кіріп кете аламын. И ішінен барып рейд жасауға болады патологынан. Так, в общем, бізге деген, бізде қазір 29 сачель шықты. Так, давайте біздеге оданда 15 сачель үйге тастайық. И қазір лестница скрафтитеміз да, ана қаварып қазір рейд жасақ бір екенде, неде болса манағы жерінен. Так, менің ойымша осылайынан қоямыз қазір. И үйсік бір екенде. Так, менің ойымша осыдан жарсақ бар ғой. Лута ойынан шығатын сияқтымыз. Все, лестница сындырып тастадым. Антирейдерлер келіп қалса әйтеуір тығылып осы жерлерінен атысатын. Так, давайте 10 сачель лақтырып тастайық анда, неде болса. Все, идеально. Опана. Сонда не мына буфер болып шықты ма не? Так, надо подумать, пацаны. Есігі былай келетін болса бұның, есігінен келетін болса былай. Енді ол бар ғой да, негізінде скалаға жақын салады ғой полебому. Поэтому осы стенкіні жару керек сияқты. Полебом бұл скалаға жақын салады. Так, қапталдарды қараймыз, ешкім жоқ па екен. Лестницамызды қоямыз, рейтімізді жалғастырамыз. Так, енді бұны қалай жарамыз екен? Йо-моё, бұл кішкене қиындау болады ғой енді. Так, үйсіп тұрып дұрыстап лақтыру керек болып тұр. Все, идеально кетті. Бұл жерде мен бір-екі ошибка жасап қойдым, кианка болмағанның кесірінен стенкіні дұрыстап қарамаппын. Бұл жерде деген екі слой стенкі тұр екен, мен соның біреуіне и екіншісіне де екі жаққа лақтырып қойыппын. Сачелі сол үшін сачел жетпей алып маған. Кеттік жартысы онда. What the fuck? Ема, менде кәм төрт қып қалды. Ема. Азар, чуть өліп қала жазадың. Опа, найс! Лутовой!
Бірақ верстак мешает, верстак мешает на жерде. Ема, нормальный заттар бар, надо деген бар о. Ана жерге ма? Так, онда бетеміз, онда тұра-тұр. Рейдблок, рейдблок, рейдблок. Так, рейдблок түктеміз жеге. В общем деген, на жаққа спальник қойымыз керек, сосын спальниктен келіп, нәқа қайт, ішінен шығу керек болып бұрын. О, манағы адам бұл. Но манағы ғой, манағы ғой. Үйге барып қайтейін. Үйге барып қайтейін. Готовый коптер бар, как раз екеу болады бізде. Кәме үйге барып қайтейін, алған ресурстарының бәрін. Так, антират, бізде бір антират бар. Бір антират на изучениеде тұр. Так, пока что сәчелдер салып қоя берейік. Так, бізде екі жасалған коптер бар уже. Все, идеально джиги. Енді ана үйге қайтадан кеттік. Рейдблок оған дейін бітеді, қазір 30 секунд қалды как раз. Так, рейдблогымыз бітті джиги. И ішіне спальник қоямыз енді. Все, идеально. Так, айтпашы біздің киянкамызды алайық. На лестницаларының бәрін алып кетейік, өзіміздің лестницаларымыз ғой енді. Так, біреуге тұр. Ах, о, найман екен о. Сен не істейін деп отырсың вообще неңде стримінде? Қандай пландарың бар? Или... Рейтсемка. Кет, бірге жасамадық па бірге? Барасың ба рейтқа? Барайық, барайық, кеттік бірге, ко бірге. Как раз. Джиги, естеріңде ма? Басында мен үй құрастырған кезде бір-екі автоматпен келіп өлтіріп кеткен адамдар естеріңде ма? Сол адамдардың үйлеріне рейд жасайтын боламыз ка? Марлен екеуміз солардың үйін тауып алдық, случайно. Но негізінде мен шынында олардың үй екенін басында білген жоқпын. Оны видеоның орта жақтарында записті жаңа қарап отқан кезде білдім. Мен ойымша әдемі атамшене болған сияқты как раз. Мана білесің ба, басында мені өлтіріп кетті ғой үй салып отқан кезде. Сол жігіттер мына қапталдардан келді, солардың үйлерін іздеп қайтпадық па пешком барып мына Г5, Г6 жақтардан. Калашистер, калашистер. Манағы рейд жасаған жерде калашистер атысып отырды. Мен ойладым, сол жерде деген талпа калашистер бар, мүмкін калашты выбивать етіп алармыз Марлен екеуміз деп. Но менің ойымша не по плану шыққан сияқты. Не волнуйтесь, пацаны, рейд болады, рейд жалғастырамыз осыдан кейін. Кеттік, кеттік, го-го-го-го. Рейдта үйізде салайық кеттік, короче. Пошли, пошли, поехали. Артында. Жоск отсыны, жоск отсыны, кетіп баратыр. Найс, мен манағы рейдеткен үйімнен шықтым. Шкафын қараймыз. Оу, шкафында нормальный заттар бар екен. Найс. Вот тағы сүйік жүстері. Так. Кім мұнайман өлтірді ма кен? Мен өмше өлтірді деген ойдамын. Так, че там, Марлен? Өлтірдің ба? Жой, екі рет тезін. Білмей қайда кетті. Так, мен яқта жатырмын ғой міне. Так, домой. Патруль. Я, домой, зытайық, мен манағы рейд жасаған үйден зат алып келдім. Самый главный бізде сера көп. Так, үйге печке қояйыншы, айтпашы, даже менің үйімде бар ғой, да, даже печке жоқ қой жеге, прикиньте. Даже печке жоқ. Так, давайте, екі печке создавать етейік. Меніңше екі печке нормально болады деген ойдамын, мына заттарды пока что саламыз. Менің ойымша осылайынан бүйтіп қойған дұрыс сияқты деп ойлап отырмын. Сірә мен мына жақтан кіремін, мынаның үстінен кіремін. Так, менде деген металдар бар еді жаңа үйде деген метал и сера. Так, все, идеально. Бәрін балқытып қойдық. Бізде плавленный қазір деген 2400 сера бар. Кеттік ал тағы да рейдке. Джиги. Енді осы жерде қазір Марлен екеуміз рейд жасайтын боламыз. Но бірақ енді нормальный үй табу керек болып тұр енді. Опа, астымыздағы үй, че астымыздағы үй? Ойлашыш. Білесіңдер ма, джиги мен мана айтқанымды, осы мені басында өлтірген адамдардың үйлерін тауып соларға рейд жасаймыз деп, не осы үй, осылардың үйлеріне келдік, біз басында білген жоқпыз мыналардың үйін, мен содан кейін барып білдім бұл үйді солардың екенін. Но әдемі өш алдық не де болса. 44-ке ма, 44-ке ма, давай кетті. О, как раз мельница сынып қалды, найс, как раз. Даже идеальный рейд кетіп атқан сияқты мен ойымша. Опа, металл. Металл болса ар жағы яре онда лутовой ғой. Қара, ар жағына кіретін жері бар, қара. Ар жақтар осы полностью осы металл сияқты мен ойымша. Той мен ол мына жерде сияқты.
Так на жиге жару грек. Так, менде онор, онор. Э, онор. Залутуны. Арта, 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 залутуны, арта, залутуны. Ағаштың артында тұр. Ағаштың артында тұр. Так, ой, бұл револьвер екен ғой мынада. Ой, қасқа бомж екен ғой. Ничего, ничего, нормально. Бұның да луты керек болып қалады бізге. Бар екен ғой. Астан тағы бір револьвер келді. Жоск, жоск қоцыны. Ағаштың артында. Ай, хорош. Келе тұр әне ажақтан, склонның артынан. Нок? Найс, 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 найс. Го-го-го-го-го, кеттік. Че почем? Акасы бар ма? Со, калаш қаны. Мә, найс. Калаш керек бе? Давай, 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 давай. Найс. Кеттік, калаш пен айрек. Мен, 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 мен. Том, аркей, жанағынан не төтсім ба? Жалан, жалғастыру отым. Как, Марлинка тағы да сачил алып байтысын жеге күтек. 261 қыпсы, 261 қыпсы алып. Шу лақ, шу лақтыр. Давай, лақтырдым, шуын лақтырдым. Опа, сынды о. Че там? Гаражка. Давай, делай. Так, бейм, көржірейін. Опа, как раз хилклер. Опа. Бана! Мыналардың барлығын алып алу керек. Дәл, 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 на компоненттердің бәрін алып алайын мен. Так, қалтама бәрін тығып алайын. Давай кеттік. Так, 9 сачелге оған. Жаман, жаман көтіс етеді, ауэлі. Пока по компонентам жіктер вообще кәм плюс темс. Найс. Слипер. Слипер? Обычный есіктер. Обычный есік. Лем, походу. Эй, эй! Эй, эй! Дима, мен сачилді подобрать істейін деп отыр едім ғой. Аркей, сен бе? Мен, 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 мен. Все, все, все. Так. Шкаф таптым, шкаф таптым. Ой, хорош, найс, найс, кәдімге кейін, кейін олайын. Шкаф шары. Так, на жақтарда ящиктерді қарау керек еді негізінде. Так, соң, на жақта ящиктердің көбісі пустой екен. Так. О, не зат, не зат, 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 зат. О, май гад. What? Па фак, 20,000 сера? Еманы, окуп комнат. Сера синка давай, сера синка, сера ал өзіңе. 150 мың тасы ма? Еман, компоненттерді берсен? Сала, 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 сала. Жип қойайын. Так, бізге фрагмент металла керек қазір. Так, на жақтарда керек емес заттарды лақтырайық. И соның орнына. Бүкілін ала берсін бас. Так, бізге ағаш керек, конечно же. Так. Марленнің ресурсын лутать ете олды ма кен, а? Жоқ, Марлен жерде жатыр. Лутать ете алмайды оны. Так. Так, один упал. Дабей, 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 дабей. Так, найс, біреу кетті. Вы что, троем играете, пацаны? Найман, сен ба? Этмей, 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 кір, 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 родной, кір, кір, кір. Ема. Кас, кас. Тупойлар налар орва, натуре тупойлар. Лутын лута чейтолшы тезірек. Все, понял, қайтік білу керек, нақта деген заттар қалып қойды тағы да. Емайо, джиги. Просто идеально. Мен ана жерде өлдім де өліп едім, шынды айтсам бар, өлдім. Бес қып қалды, револьвер атып жетіспей қалған ғой. Жесткий рейд, жесткий рейд, чеги. Казу, идем берн. Металл аптит то согрик. Бирса. До конца натуре. Куда ты застраиваешься? Хорош. Пай, чувак. Оу, щит, нагара. Щит, мне щит. Оу! Ема! Мало, скраб кирига, ланч мне скраб-то. Так, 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 так. Йо-майо! Мынау қаяқтан тауып алған мына скраптың бәрін 4000 ткань, прикинь? Как раз ема екінші заходтан ғой жеге, прикинь? Просто екінші заходтан 1400 скрап қой. Не деген бай адам мынау, құдай сақтасын. Ол уақыт киіп алайық өзімізбен бірге. Так, мына жақта Марленнің коптері тұр ғой манағы.
коптерге отырайық та, үйге заттар тастайық. Еп, қайтадан келесі рейтке шығу керек. Үй тауы алмай жүрік пока что, жеге. Пока үй тауы алмай жүрік. Негізі рейттер деген вообще жестко окупной кетіп жатыр. Опана. Эй, онлайн ғой, ну, онлайн ғой. Чел. Сера есть? Сера нужен, сера. Так. Сколько? 6000 серы. Это все? По-любому не все. Где порох? Чел, я вообще почти не фармил. Где? А, порох сейчас. Давай порох еще. И погоди. Чел, ну вообще нас там как бы убивали. Оружия нет вообще. А там из этого, из боекомплекта. Давай ты покажешь шкаф просто. Шкаф покажи давай. Алдаптур, ну алдаптур. Я 100% рейдит цогрик нам. Давай, все, бахай, мы бахай. Тебя будем рейдить. Так, жартсад манан. Сачин, бахай, бахай. Э, бетте, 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 сачилдер, бетте. Миллион гандрап так. Так. Шинши юрсак. Мынан, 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 сындыру керек, мына ящигін сындыру керек. Еще деген бар, мынау бірдеңе беріп жүрген ана досына бар ғой, яре. Дайс, мына ящиктен шығар, мына жақта деген біз бірдеңелер жарттық қой. Еман, мынаны қара. Ема. Ё-моё. О, гранатомет. Гранатомет. 20 мың тікен. Шығам, бәрін сыпырып жатырмын, бәрін сыпырып жатырмын, бәрін сыпырып жатырмын, давай. Спас. Но спаспен күтіп алғысы келген бізді, прикинь. Жатырмай, бас біреуін лақтырам, күте тұр. Лақтырасың. Ема, мына лутты қараңдар, гранатомет 13 оғымен, гранатометтің 13 оғымен 2700 скрабан. Аваля, аваля, гантрапа, аваля. Ема. О, шкаф. Так, по ресурсам вообще, так, по компонентам нормально, по компонентам нормально. Солнечные панели дарвар екен. Так, ящик сындырайк, осы ящиктің іші кодлок болса бірдеңе бар нада. Үйінің бәрін қарап шығу керек, мына пастелькісін сындырып тастау керек сосын. Пастелькісін сындырш. Ох, ё-моё. Сера, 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 серал, серал, серал. Ал, ал, серан, бәрін алып ал. Үйінен шықпасын. Қазір үйін застроить етіп кетейік мынаның. Үйін застроить етсек сераның бәрін бермеген үшін. Қазір, қазір, бәрін алам, қазір, бәрін алам. В общем, керек заттарды алып, зату керек қой мына жерден. Ой, идеально. Идеально, идеально, идеально. Окуп қой, окуп, окуп. Через есікпен бардық біз еще. Так, домой келдік жеге. Так, рейттен кішкене несе тұрайық, демала тұрайық. Мә, үйде деген 4200 скраб бар менде деген. 4200 скраб жеге, ойлап қараңдаш. Так. Изучать етін заттарын бәрін істедік, енді. Изучать етіп бастаймыз. Давай с LR-ками атып тұрған. Так, LR-ками онда ол емес атып тұрған. Так, бұл енді глобал вайп бұл. Поэтому келесі простой вайп болады, сол үшін келесі вайпта бізге көмектесетін керек заттардың барлығын изучать етіп алу керек болып тұрған. Так, нахы бізге адамдар келді оған. Опа, найманды өлтіріп сат, ема. Так, болтовкін шығару керек. Болтовкін шығару керек. Тезірек, тезірек. Қайда кетіп қалды екен? Что-то не видно. А. Ищ! Блин, лагиден, лагиден лақ болдым мен. Найс! Біреуін өлтірдім. Екіншісін Марлен өлтіріп тұрды. Хорош, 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 шығу керек. Ема, кәм, жаман лагать етіп отыр ғой, бірекен. Мына жігіттерде 15 сәчел болыпты ғой. Аха, бұлар да походу рейд жасайын деп келген адамдар ғой деймін. Так, келесі рейд дейсің ғой, кеттік ғой. Опа, ана, мынау нормальный үй сияқты ғой, қара. Аха, еще деген ашық жерде тұр. Онлайн болмаса мыналарды идеально рейд етіп соғады екен. Енді мына үй ішін кішкене болса да крупный екен, еще бірақ. Мына үйде деген МВК есік жоқ, гаражка жоқ пока что. Пока что МВК есік и гаражка жоқ екен. Пока соған шүкір. Но алдымыздан негізі МВК мен гаражкілер шықпауы мүмкін еді мынандай нән үйден.
О, о. Ищ. Контроп, контроп, контроп. Понял, понял, понял. Давай, центр цех. Татар, контропка, барсачили вержирин. Кашатор, кашатор. Шкафын көрдік. Так, шкафы не густо. Вообще, 2000 серам, нанда еде. 4300 металл, 2000 порох. Ну, айтпаш, экспо бар, ема, на изучение, экспонал болу керек. Экспо изучать это керек. Ну... Че там, в аркейне стен? Вообще нереально, вообще нереально. Опа, кату кетті ма? Кетті о, кату. О, кату кетті. Шкафын қарадым, шкафын қарап жетістім, шкафын қарап жетістім. ЛРК бар екен. Мылтықтарда нормальный екен, да? Ууу, компоненттерді қарай, стенк бар. Каменный стенк. Каменный стенк, ема, каменный стенк мен толтыру керек бұйырса. Таңдап алып атым ғой, таңдап, прикинь. Басым кетіп жатыр. Все, болды, идеально. Кеттік, болды, нормально, идеально. Ой, один рейд болды. Ема. Уже шкафымыз кәм. Просто кәм, ема, вообще, кәм, су жоқ қой мынаған. Түр, тоғыз, тоғыз бізде, тоғыз камера, джиги, тоғыз камера. Так, осымен бізді деген неше? Осы саттар қалды тек қана. Так, нормально, бәрін изучать етіп алайық. Так, енді бар ғой бізге деген жиге, сыртқа, сыртқа забор қою керек. Полностью забор қою керек, әдемі қылып. Так, осылайынан қойып шығайық енді. Кішкене кеңейтіп қояйын. Чтобы үйімнің ауласының аулам деген әйтеуір кішкене кеңдеу болсын да. Вообще идеально болды. Мына жақтан ешкім кіре алмайды по-любому. Е, бөлсең де кіре алмайсың мына жерге. Но бірақ үйдің алды деген вообще кең болып кәдімгі жақсы болды. Жақсы болды. Енді қазір екі аэродроп шақырам. Бұйырса екі аэродроп шақыруым керек. Так, үйдің алды ема вообще кім жоскіданып кеткенсің ғой. Так, жаңағы екі аэродропымызды алайық. Қаяқта еді екі аэродроп? Мына жақта ғой. Так, осылайынан екеуін шақыр жүрет шарымды отын менде. Так. О, сишка. Әлі 15 сағат блокта кен бірақта. Сишканы изучать етіп аламыз, конечно же, ол керек болады. Так, мияқта че? О, мияқта ондай қатты емес екен, но бірақ бұның бәрі барлығы. Халява ғой, халява. Ешкім бізге мынандай даладан әкеліп бермейді. Мен вообще неважный заттар бар деп қоямын, давайте нанды изучать етіп алайық. Бір глушак изучать етіп аламыз. Опа, синий патрон, манадан іздеген синий патроным, найс. Нейс, осылайынан біреуін қойып қойсам. Шошайтып кәдімгідей. И потом осы жерге біреуін қойсам міне. Так, бәріне авторизоваться етіп қоямыз. Все, енді ішіне оружиелар салу керек. Давайте енді өткізіп шығайық тоқтардан. Опа, міне. Екі түрлі көкен құсап қосып қойдық. И деген полностью защитада джиги. Мен мынандай бір вайптың ішінде дәл осындай қылып дамыйым деп ойламаппын. Шынымды айтсам бар ғой джиги, ема компоненттерді переработка лақтырып қайтайын. И потом сосын город NPC-ге барып камера тұратын затты алып қайту керек. Бірақ оған отдельно место керек. Оған отдельно место керек. Қазір барып қайтайын мен. Көреміз содан кейін. Мыналардың бәрін переработка ету керек енді. деуге болады енді. Йо-май-йо, прикиньте, прикиньте. 4000 скраб, о, почти 4000 скраб, 12000 фрагмент металла, 616 МВК джиге, ема, үйдің жартысын МВК алып тастауға тажы толық түсем де олады, үйде тағы да бір МВК-лар орады. Енді бұлардың барлығына орғы, қазір город NPC-ге бар, закупаться ету керек, и потом изучать етпеген заттарымның барлығын изучать ету керек болып тұр. Антирад жүр алдында. Типа, азат қамет қазір. Нокнул, нокнул. Жестко зажимать. О, калаш ему, прикинь. О, щит. Найс. А жахта, брат, пар. Не жахта, отпар. Отрол кит. Мына сервердің разработчиктері натуре кәм қиындатып жүрген екен, NPC городты кәм ең шетіне қойып қойған. Осы NPC городқа бір камера қоятын столикті алу үшін келдік, и үйге камера орнату үшін менің ойымша идеально болып шыққан сияқты, өздерің көресіңдер қазір. Үшін бар ғой, орта жағына барамын мен, орта жағына. Дайынсың ба? Мыналар артына келеді деп ойлайды, қара. Дайын болсын, дайын болсын, коптерге ата берсін. Кеттік ал. Орта жағына барамын да осы жерден секіреміз қазір. Найс, секірдім мен. Лагат етіп жатыр. Окей, үстінде. Артта. Понял, понял. Бля, мен нокчет тұсайды қазір. Жоқ, нокчет еткен жоқ.
Жа бұл екі кредитті ұлты тет аламыз ғой біз, бұл полибом келе алмайды ғой бізге. Е-е-е, міне мына жақта екеуі бар, в общем, ана жақта екеу, анада біреу бізде екеуі ғой, в общем. Мынау маған жоқ зажимать етіп отыр. Опа, опа, опа. Қойшы. Иә. Красавчик. Кет, ку-ку-ку-ку. Компоненттердің бәрі сода шығар. Ай, қасқаның сервері лагай. Лагай, лагай, тағы да лагатет. Хорош. Так. Қай скалашын аламыз? Оо, топ 7. Ема, айттым ғой, компоненттердің барлығы осында деп. Ема десең, ема кем мына ойын натуре. Мен компоненттердің бәрін алам, топ сетке алдым. Как раз топ сетті изучать ету керек еді маған. Ай, сау олшы, молодесе. Молодес, сау олсын. Топ сет әкеліп бергеніне. Карга захвачен. Карга захвачен на 100%. Самый главный крейтер лутать тем и сосын домой джиги. Мен жаңа байқалатын, прикинь. Жаңа байқалатын 955 скраб екен. Айттым ба маңыз? Айттың ба, мен есімеп бұн ана кәм. Неден бұру? Реакция ғой, реакция. Болтовка заберу, болтовка заберу. Қалғанның бәрін ала берсең бұд. Аналарды қару керек қаз, келесісін. Енді бұлар деген нақаля бұғы джиги. Барлығын ашық бойған. Біз келдікті тек алып кеттік қо. Солғы. Видео болып отыр осы, бар кейде бере қояйын деп таңдап кеткен болып тұр. Так, мынау 12 секунд қалыпты ал. Леон, 12 секунд мынаның ішінен бір ракета берсе жақсы болар еді. Ракета или бітсе болады, анадан ракета, мынадан ракета нәрсе берсе. Сишка изучен менде, сишка изучен. Ой, ма. Нормально болады, бірақ мен деген жаңа айтып отқан заттарымды күтіп едім ғой. Так, ашылды. Ууу, ракета. Мә, прикинь, изучайте. Мынандайдың чертежі бар екен ғой. Андай камераңкі. Мә, мен изучайте толам онда. МВК сеттер, 2 томиган, МВК дверь. Има, мынандай изучайте толу керек маған деген. Так, онда ракетін сан алам мен онда. Сен қалғандарын ала бер. Сен сетхом жаса, давай кеттік. Дамой. Аңғараңда неше изучение дайындап қоятын жеге қаз осын барлығын изучать істеміз. Так, әлде де 3300 скраб қалып тұр, прикин. Жеген аңғараңдар неше зат изучать етмейді, барлығын бір-бірлеп изучать етіп шайық. Ема, мен мынандай қылып. Ой бай, мынандай қылып мен деген бірінші рет изучать етіп тұрмын, шынында айтсам бар ол. Менде мына екеуі изучен екен. Мә, мынаны изучать етіп болсын. Опа, міне үйсік қоямыз. Чеки-пуки болып тұрады. Енді үйге қазір мына жаққа гаражқа қоямыз бұйырса. Джиги. Екі бомжы қырлайын деп жатыр. Давай. А енді мен оны өлтіріп тастайым. Үшеуін қосым, қарап қарашыңыз. Камераға отырам. Асыда 1. Асыда 2. Асыда 3. Так, асыда 4. Асыда 5. Асыда 6. Так. Бір камерамыз қосылды. Екінші камерамыз тоже нормально. Бауырлар, видеомыздың соңына келдік. Сендерге от души рахмет, до конца қарағандарың үшін, видеоларымды қолдап жатқандарың үшін. Бұйырса алдағы уақытта кәм жоски актив күтіңіздер, менен көп ролик, көп стрим болатын болады. Енді барлығыңыздар қазір демалып жатсыңыздар ғой. Іштерің пыспас үшін бәрін істеуге тырысам. Енді розыгрыш туралы айтып кетейін. Розыгрышта мен басында айтпай кетіппін. Бізге деген спонсорлар керек болып отыр. Бізде уже 4 спонсор бар, тағы да бір спонсор сатып алады бұйырса. И спонсордың барлығы шектеулі негізінде, но бірақ сіздерге орын жетеді деген ойдамын. Сондықтан да асығуларыңызды сұраймын жеге. И бұйырса каналдарыңызды прокатчик жасап аласыңыздар, сол спонсордың арқасында. Менің ойымша идеалды.